cunfessau s'omicìdiu de Cinzia Pinna, s'imprendidore de barantun'annos de Arzachena Emanuele Ragnedda, indagau pro s'iscumparta de sa fèmina de trintatres annos de Casteddu Sardu. S'òmine a sos carabineris e a su procuradore de Tèmpiu Gregorio Capasso at inditau ube s'acatat su carasu de sa fèmina. Ragnedda, imprendidore vitivinìculu, fit indagau dae sa procura de Tèmpiu pro s'omicìdiu de sa pitzinna, chi mancabat dae Palau dae s'ùndichi de capidanne. A Ragnedda l'ant firmau custu manzanu in s'ìnteri de un'operatzione cumpartia de carabineris e guàrdia costiera, si che fit fughinde dae Arzachena fortzis chircande de picare unu nabiu. A sos òmines de s'Arma los ant abisaos in s'ìnteri de sos acertamentos tècnicos irripetìbiles de sos òmines de su RIS de Casteddu in sa tenuta Conca 'Entosa de s'imprendidore a mesu tretu intre Palau e Arzachena. Paris a Ragnedda, sa PM Noemi Mancini at iscritu in su registru de sos indagaos fintzas unu pitzocu de bintises annos lombardu chin s'acusa de aer cubau su carasu. Non bi che l'at fata su pitzinnu de decheot'annos chi at apiu un'incidente istradale erisero in Casteddu in Ruga Is Maglias. Su zòvanu de orìgine ucraina residente a Fùrriu fit chin su monopatinu suo cando essinde dae una ruga che l'at trabentau una màchina chi fit benende dae Arborada Merello guidada da turistas tedescos. Giutu in conditziones disisperadas a s'ispidale Brotzu, est mortu pagu tempus a pustis, a dispetu de totu sos tentativos chi ant fatu sos dutores pro lu torrare in sensos. Sos rilievos de leze los ant fatos sos de sa politzia municipale chi como est chircande de cumprèndere sa dinàmica de s'incidente. Mancat pagu a s'eletzione de sos presidentes e de sos cussizeris de sas provìntzias de Sardigna. Su votu de su bintinoe de capidanne no at a pertocare totu sos tzitadinos ma petzi sìndicos e cussizeris comunales. Est pro cussu fortzis chi sos tzitadinos non sunt interessados meda a custas eletziones, mancari siat unu mamentu polìticu importante ca sas provìntzias ch'an a essire dae s'amministratzione istraordinària a pustis de medas annos. Pro sa provìntzia de Nùgoro in cursa bi sun s'amministradore istraordinàriu in gàrriga e sìndicu de Bitti, Giuseppe Ciccolini, a capu de una lista cumpartia a magioràntzia de centru-sinistra, e su sìndicu de Macumele Riccardo Uda chin una lista Su Bonu espressione de centru-destra. Pro sa cussizera comunale de Nùgoro Gabriella Boeddu, candidada a cussizera chin Ciccolini, est pretzisu abarrare unios pro poder rapresentare sos territòrios. Pro Giampaolo Corda, vice sìndicu de Duarche, candidadu chin Uda, bi cheret unu programma contra a s'ispopulamentu de sos territòrios. Un'autonomia, cussa sarda, abarrada bortas meda petzi in su papiru. E oje biet in sas formas modernas de guvernu su podere esecutivu chi picat ampramanu rispetu a cussu legislativu. Sos cussizeris regionales de eris e de oje e su mundu de sa polìtica sarda ant cumintzadu a meledare supra su Cussizu regionale de sa Sardigna in sa sala de su Palatu Règiu in Casteddu, ube est cumintzadu totu setantachimb'annos faghet. S'ispuntu est istadu su libru, curadu dae sos istòricos Salvatore Mura e Antonello Mattone, ube ant istudiadu su percursu de s'Assemblea Legislativa Sarda dae printzìpiu a oje. Intre totu sos disafios de su Cussizu regionale, oje cussu de prus ambissia est sa leze istatutària, unu percursu in pessu aviadu, ma supra sas prioridades b'at chi at dudas. B'an provadu in su duamizasete puru cando sa leze istatutària est ruta in su referendum cunfirmativu ca no est arribbadu a su quorum netzessàriu.